Садра Исадин патав жузам азарди кьунвай са кас атана ва метӀер чилиз яна минетар ийиз лагьана: Ваз кӀан хьайитӀа, вавай зун сагъар хъийиз жеда. Исадиз адан язух атана, адак гъил кяна лагьана: КӀанзава заз, сагъ хъухь. Гьасятда жузам хкатна, ам михьи хъхьана. А кас гьанал рахкурдалди вилик, Исади адаз кӀевелай тагькимна: Килиг гьа, гьич садазни чуькьмир, амма хахамдин патав фена, жув гьадаз къалура, вуна азар хкатунин сагълугъдай Мусадин къанундив кьадай къурбандни це, гьа идалди вун сагъ хъхьанвайди чир хьурай. А инсанди анай хъфена, виридаз хьайи-хьайивал ихтилатиз хьана. Гьавиляй Исадивай ачухдаказ шегьерриз хъфиз жезвачир. Ам шегьердин къерехда касни авачир чкайра акъвазавайтӀани, адан патав виринрай инсанар къвезвай.